Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Millet telekanalında Haberler vaqtı, studiyada men, Muhammed Zekiryayev, çalışam. Qışlıq toqtavdan soñ Tavrida trassasında kene asfalt töşelip başladılar. Tı nujın respublike adlı iş leyhası yekünlene yata. Sağlıq aqta qayğıruv, Ayan suv anbarında suv temizlenüvi içün donatma yerleştirildi. Muqayt oluñız, qızamıq! Zdorove buduşçeye serlevalı leyha çerçivesinde göñülliler bala çağında alışma keçirilüviniñ müimligi aqta tarif ettiler. Qırımnıñ mahkeme-tibbiy ekspertiza bürosı yañı laborator donatmanı elde etti. Qırımda yerleşken ordular terkibi quvetleştirildi ve Rusiye Federatsiyasınıñ menfaatını qorçalay bile. Bu aqta Rusiyeniñ mudafaa veziri haber etti. Sergey Şoygu qayd etkenlerine köre, Uzaq deñiz zonasında operativ komandlıq yaratıldı. O, Aq deñizde gemiler idare etilmesini temin etti. Evelleri Qırımnıñ poligonlarında lager toplaşuvları başlanğan edi. Bu tedbirde Qara deñizniñ artilleristleri iştirak ettiler. Qırımda memuriy islâat vaqtınca toqtatıldı. Bu aqta Qırımnıñ vitse-premyer viziri Dmitriy Polonskiy haber etti. Bu mesele federal qanunlarğa deñişmeler kirsetilmegence toqtatıldı. İslâat bir sıra şeer ve rayonlarını şeer civarlarına birleşmesini nazarda tuta edi. Bu yılnıñ başından berli Aqmescitte 8000 kvadrat metrden ziyade yol tamirlendi. Qışlıq teneffüsten soñ Tavrida trassasında da asfalt ğayrıdan töşelip başlandı. Mevzunı Sultaniye Sitokayeva devam ete. Aqmescitniñ merkezinde aqiqiy qurucılıq meydanı, ağır tehnika çalışa, işçiler eski, çuqurlarnen tolu asfaltnı köçüreler. İş atta raatlıq künlerinde de toqtamay. Дни, за эти три дня у нас сделана улица Ялтинская, это там, где разворотное кольцо троллейбусов, и в сторону города. Потом сделана Толстого улица, это от Киевской до Александра Невского. Вот. И здесь видно, что Севастопольская от Чехова до проспекта Кирова. То есть у нас всего по планам 19 тысяч квадратных метров сделать. Deñişmeler areket shemasına da tesir etti. Endi Sevastopolskaya soqağına burulmaq içün Amethanov Sultan meydanındaki alqanı aylanmaq kerek. Yolcular yol işaretine diqqat ayırmağan aydavcılar içün atta bu yañı qaideni eski sızıqnen belgilediler. Böyle manövr içün aydavcığa ciddiy para cezası tayinlene bile ve aydavcı şeadetnamesiz da qalması mümkün. Doğru yolnen yürgen aydavcılar ise buña müsbet qıymet keseler. Отлично. Удобно проезжать? Да, удобно. И пробки нету с этой стороны, две полосы очень хорошо. Мне прямо все время надо. Налево не надо. Ну, я думаю, что удобнее, да, стало все-таки. И кольцо разгрузилось чуть-чуть. Yarımadada miqyaslı qurucılıq devam ete. Qışlıq teneffüsten soñ Tavrida trassasında da asfalt ğayrıdan töşelip başlandı. Şimdi qurucılar Qarasuvbazar ve Kefe arasındaki Prolom köyü rayonında işni ğayrıdan başladılar. Укладывается второй слой бетона. Всего на Тавриде будет три слоя асфальтобетона. Третий слой, так называемый слой износа, будет уложен в 2020 году перед вводом дороги в эксплуатацию. Qırımdaki baş naqliye damarınıñ qurucılığı 2020 seneniñ soñunace tolusınen yekünlenecek. Sultaniye Sitokayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Amsterdam şeeriniñ apellâtsion mahkemesi Skif altını aqtaki iş boyunca qarar çıqarılma kününi on birinci iyün olaraq belgilendi. Hatırlatamız, martnıñ on birinde Qırımnıñ müzeyleri birlikte tezden arizalarını neşir ettiler. Bu davada siyasiy sebepler olmaq kerek. Ekspertler Kiyevge eksponatlar köçürilmesi içün ne adliyeviy, ne medeniy, ne de tarihiy temel olmağanında eminler. Namzetler belgilendi, tek rey bermek qaldı. Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde Tı nujın respublike serlevalı iş leyhası yekünlene yata. Onıñ teşkilâtçıları ve iştirakçilerinen bizim mühbirimiz subetleşti. Namzetler cedveli büyük, rey bergenler de biñlerce. Böyle şekilde Aqmescitniñ aliy oquv yurtlarında Tı nujın respublike serlevalı iş oyunınıñ ğalipleri seçildi. Namzetler endi daa ziyade eyecanlanalar. Çünki Qırım federal universitetinde keçken saylavlardan soñ üç ğalip seçilecek, Qırım müendislik ve pedagogika universitetinden ise tek bir ğalip olacaq. Proyekt Ты нужен республике дает нам большой шанс реализовать себя. Это колоссальные возможности для молодежи. Er bir iştirakçi saylavdan evelki kampaniyanıñ saylav ve agitatsion basamaqlarını keçti. Bölük komissiyası şekillendi. Leyhanıñ kerekli elementleri olması içün er şey yapıldı. Potentsial podobных igr, on oçen bolşoy, oçen horoşiy. Est i ekzit-polı uje provoditsâ, to est rebâta vosprinimayut uje ne kak delovuyu igru, a kak nastoyaşçiy izbiratelnıy protsess, i eto raduet. Cumhuriy miqyası olğan leyha faal yaşlarnı belgilemege yardım ete, em de studentlerniñ grajdanlıq añını şekillendire. Leyhanıñ keçirilüvi er bir aliy oquv yurtu içün büyük şereftir. Soobща наша молодежь сможет обозначить те проблемы, которые сегодня есть в обществе. И самое главное, показать пути их решения. Konkursnıñ ğaliplerine icra akimiyet organlarında iş yerleri açılacaq, akimiyet ise öz nevbetinde muzakerelerge açıq. Именно таким способом можно решать вопросы, связанные с вовлечением именно в общественно-политическую деятельность. Если будет кто-то желающий стать, допустим, победитель, стать помощником депутата моего, вот моим помощником, я с удовольствием этого человека возьму в работу, и пусть работает, пусть набирается опыта. Teşkilâtçılar eminliknen yaşlarnıñ taze fikirleri ve meraqlı ğayeleri kelecekte cumhuriyetke fayda ketirmek kerek deyler. Olarğa endi tek reylerni sayıp, ğaliplerniñ adlarını ilân etmek qala. Dilâra Şevketova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım federal universitetinde de rey berüv qızğın derecede. Bu tasil müessiselerinde Ты нужен республике adlı iş oyunı finalı nasıl keçkeni aqta Naciye İsayeva tarif ete. Birinci qatta adam çoq, mında rey berüvniñ esas saylav bölükleri yerleşe. Er kes öz reyini bermege aşıqa. Saylav bülletenleri ve gizli rey berüv haneleri, er şey aqiqiy saylavlarda olğanı kibi. Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ studentleri de Tı nujın respublike oyunınıñ merkezinde. Bu leyha oyun dep adlansa bile, münderecesi pek ciddiy, final keçirilüvi de lâyıq seviyede. Binanıñ kirişinde iştirakçilerniñ resimleri olğan stend yerleşe, istegenler namzetler ve olarnıñ leyhalarınen tanış ola bileler. Cografiya fakultetiniñ dörtünci kurs studenti Vadim Raçkovskiy namzetlerden biridir. O, universiteti ve umumen yarımadamız inkişaf ete bilecek programmasını taqdim etti. С первого курса занимаюсь активной жизненной позицией. Вот. И мне хочется развиваться, продвигаться и делать что-то для всех студентов, для, во благо республики. Набрал опыт общения с людьми, общения вот, с кандидатами, когда у нас были и дебаты, и радиовыступления были, и просто по университетам, когда мы представляли свои проекты. Universitet içün bu tedbir pek müimdir, çünki tamam şu künü ulu alim Vladimir İvanoviç Vernadskiy dünyağa keldi. Naciye İsayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Tek temizlengen suv Ayan gidrotehnik merkezinde suvnı temizlemek içün donatmalar yerleştirildi. Yaqın vaqıtlarda yerli sakinler qarışıqları ve qoqusı olmağan suvnı içe bilecekler. Gipohlorit istisal etken zavod ne vaqıt işke tüşecek eken, tafsilâtlı malümat levhamızda. Qopqa ve boş şişelernen suvğa qatnamaq endi keçmişke qaldı. Ayan suv anbarında yaqın vaqıtlarda yañı suv temizleyici donatma çalışıp başlaycaq. Evelleri Aqmescit sakinleri hlorlanğan suv içe ediler, şimdi ise gipohlorit natriy yani adiy tuznen temizlengen suv içecekler. Гидролиз раствора солевого и превращается в гипохлорит натрия. Из гидролизной перекачивается в расходные баки, наполняются расходные баки. С расходных баков дозировано насосами, дозаторами, смотря какой определенной концентрации нужно гипохлорит, перекачивается в водовод, который идет на население. Водовод 6600 подает в город уже подготовленную чистую аянскую воду. Suv evlerge ve kvartiralarğa barıp yetmezden evel bir çoq temizleyicilerden keçe. Olarnıñ sırasında suvnı qoqulardan ve zararlı maddelerden temizlegen filtrler, ultra mor şavleler ve çeşit tuzlar bar. Siz nasıl suvnen qullanasız? Er bir adam özcesine cevap bere. Невозможно пить. Во-первых, хлор. хлоркой сильно воняет, во-вторых, бывает вонючая очень, как будто плесенью покрытая. Нет, не покупаем, фильтруем. Ну, я ее фильтрую, у меня есть такая емкость специальная. Я ее фильтрую, а потом употребляю в пищу. Devlet Voda Krıma şirketine 400 million rubleden ziyade para ayırdı. Endi Aluşta, Keriç ve Aqmescit şeerleri suvnı temizlemek içün özlerini donatmalarını qullana bileler. Qarasuvbazar rayonındaki Zuya, Qaraçöl ve Muşaş köyleri içün ise temizleyici binalarnıñ leyhaları yapıla. Olarnıñ 2021 senesi qurmağa planlaştıralar. В целом, на сегодняшний день жители Симферополя не должны беспокоиться о качестве подаваемой воды. Она соответствует всем требованиям и нормам, всем соответствует абсолютно. Единственная проблема заключается в чем? Мы сегодня используем жидкий хлор, который является, э, объект является при использовании жидкого хлора опасным производственным объектом. Это раз. Во-вторых, у нас э, продукты, которые получаются в результате использования э, жидкого хлора, они более опасные. Поэтому принято решение переходить на гипохлорит натрия. Ayan suv anbarındaki donatma oñarma ve işke tüşürme basamağında. Planlar boyunca bu donatma martnıñ ekinci yarısında çalışıp başlayacağı kerek. Endi pek yaqın zamanlarda aqmescitliler kranlarını açıp temiz suv içe bilecekler. Muhammed Zekiryayev, Magomed Nesturov, Vladislav Kravtsov. Millet içün. Saq şeerinde afyoncılarnı afyon satqan vaqıtta tuttılar. Qıdıruv tedbirler ketişatında afyon nezaret etilüvi boyunca bölükniñ hadimleri ile 18 ve 20 yaşlı eki oğlannı tuttılar. Satıcılarğa 12 paket afyon tozı tapıldı. İçki işler vezirliginiñ hadimleri cinaiy iş açtılar. Şeklengen adamlar on yıldan 20 yılğace azatlıqtan marum etilmesi mümkün. Qızamıq hastalığına qarşı aşılamalar yapıp küreşmek kerek. Tibbiyetçi studentler Aqmescit sakinlerine immunizatsiya keçirilmesi zarurlığı aqta tarif ettiler. Aqmescitte Здоровье будущее adlı leyha çerçivesinde qırımlılar içün bala çağında qızamıq hastalığına qarşı aşılamalar yapmaq kerekligi aqta malümat aktsiyası keçti. Tafsilâtlı malümat nevbetteki levhamızda. Qırım paytahtınıñ merkezinde göñülliler qızma hastalığına qarşı küreşme yolları tarif etilgen renkli hatırmalalar darqattılar. Olar da nasıl etip qoçalamağa mümkün olğanı aqta da tarif ettiler. Esas silâ, dispanserizatsiya keçirmektir. Важно запоминать, что дети болеют очень часто. Также на другой стороне написано лечение, что нужно знать. И вакцинация, это само собой. Aktsiya Yedinaya Rossiya leyhasınıñ çerçivesinde keçirile. Esas şiar, bu hastalıqnıñ ögüni almaqtır. Именно по той причине, что на прошлой неделе были озвучены тревожные цифры по заболеваемости кори в Крыму. Именно поэтому партийный проект «Здоровое будущее» совместно с волонтерами-медиками решили безотлагательно провести акцию по информированию населения о том, как можно себя защитить. Самый главный и единственный способ – это вакцинация. Afta devamında tibbiyeci studentler malümat kâğıtlarını cumhuriyetniñ tibbiy müessiselerinde de darqatmağa planlaştıralar. Как распознать корь? За ушами на лбу появятся такие яркие бурые высыпания, которые потом распространяются на лице, шее, туловище и на конечности. Поэтому очень важно, чтобы население, если заболело корью, не занималось самолечением, а сразу же обращалось к врачу. Göñülliler eali qızma hastalığı aqta ne bilgenleri ve aşılamalarğa nasıl baqınları sualler boyunca sorav keçirdiler. Hastalıq nasıl keçkeni aqta da malümat berdiler. По многим заболеваниям проводится анкетирование, опросы. А что спрашиваете людей? О том, делают ли люди прививки, о том, откуда узнают о методах защиты и профилактики многих заболеваний. А потом куда эти анкеты посылают, что с ними делается? Анкетирование, собирается статистика по этому поводу, и уже мы передаем в Минздрав, и там уже распределяют общую осведомленность людей. Qızımaq adamlarğa avadan yuqa ve onıñ ağırlaşuvları ola. Bu hastalıq insannıñ baş miyini, yürek, damar ve siñir sistemalarında menfiy tesir etmesi mümkün. Aşılamanı adam yaşağan yerde bedava yapa bile. Asan Bebulayev, Vitaliy Golubov, Millet telekanalı. Aqmescitte mikrozaymlar bölüginde ücüm etken adamlarnı tuttılar. Bu evelleri maküm olunğan 39 yaşlı yerli sakin eken. Yaqalanğanlarnıñ aytqanlarına köre, o çoqtan berli oyun avtomatlarında oynay. Paraları bitken soñ kredit bergen teşkilâtqa ücüm etmege qarar aldı. Tedqiqat bölügi oña qarşı aydutlıq maddesi boyunca cinaiy iş açtı. Cinayetçi 8 yılğace apis etile bile. Qırımnıñ mahkeme-tibbiy ekspertiza bürosı yañı laborator donatmalarını elde etti. Himik ekspertler ve gistologlarnıñ qullanmasına endi zemaneviy tadqiqat stantsiyalarını, mikroskoplar ve oñaytlı mebellerni berdiler. Kelgen episi apparatlar işletile, tafsilâtlı malümat levhamızda. Этот preparat каждый описываем, помещаем в микроскоп. Sudmedekspert Svetlana Kondratenko diqqatnen insan müçeleriniñ er bir parçacığını mikroskop tübünde baqa. Malümatnıñ episi bilgisayarnıñ ekranında. Ranьше мы все pisali от ruki v jurnalах, potom meditsinskiy registrator все это perepечатывал на kompyutere, snaçala, vernее, na maşinkah peçatnıh, potom na kompyutere. То есть это, конечно, труд был очень тяжелый и как бы это увеличивало сроки экспертиз. Pek ince kesüvler ve biologik malzemelerniñ ögrenilüvi tamam şu yerde ve şu daqqada keçirile. Er şey avtomat şeklinde becerile. Birinci nevbette malzeme gistoprotsessorğa kele, bu yerde onı yağdan ve suvdan temizleyler, soñra parafin tökeler, nevbetteki basamağında ise boyalaylar. Zararlı şeylernen bağ yoq. Oçen udobno, koneçno, eto oblegçaet trud. Yañı donatma beş yıl devamında ketirildi. Bu vaqıtta tibbiy ekspertizanıñ kölemi arttı. Er bir mütehassıs bir yılda biñge yaqın taqiqat keçire. Dilâra Şevketova, Sultaniye Seytakayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırımda birden ava deñişecegi ve suvucağı tahmin etile. Bu aqta Fevqulâde vaziyetler vizirligi haber etti. Pek küçlü yağanaqlar yaqınlaşa. Şimli şarqiy yel küçlüce esecek. Böyle ava deñişmeleri sebebinden qurtarıcılar cumhuriyetimizniñ sakinlerini ve musafirlerini havfsızlıq qaidelerine riayet etmege rica eteler. GİBDD idaresiniñ malümatlarına köre, martnıñ on beşinde Aqmescitniñ merkeziy soqaqlarında naqliyet areketi vaqtınca sıñırlanacaq. 2014 senesi keçirilgen Keçirilgen referendum ve Qırım Rusiyenen birleşkenine bağışlanğan bayram yürüşi sebebinden Kirova caddesi ve Sevastopolskaya soqağından naqliyet vastalarınıñ areketi sıñırlı olacaq. Biz sizlerni er kün Qırımnıñ eñ aktual haberlerinen tanış etemiz. Eger sizni bir de bir mesele raatsızlasa ya da içtimaiy cetten müim irişmeñiz olsa, bizim hızmetimizge haber etiñiz. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiñiz. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Aqşamlar raat keçsin.